A lu ai manap, kabu hpa kamu kaja kaw na yawng hpe bai shakram la ai. Dahpawt gaw, yawng hpe mai kaja ai hte galaw daw ga, ngu ai ga baw hpe anhte bai jawm myit mang ga. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Chyum laika hti na re. Galati laika daw kaba 6 kaji 10. Dai re ai majaw, aten ladaw naw nga pra yang, anhte masha nlang hte hpe mai kaja ai amu galaw nga ga, rai timung, makam masham a dinghku na ni hpe grau nna galaw nga ga. Ya, dahpawt manap anhte na la sai chyum mungga ndai gaw, anhte ndai kaw kau mi anhte chye nna, makam masham a dinghku na ni hpe grau nna galaw ga, nga jang gaw, kaga ni hpe n galaw ga, ngu hku chye na mat wa ai. Ndai chyum ga hpe anhte grau nna chye na na matu, Roma laika daw kaba 12 kaji 17 kaw na 21 lapran hpe hti nna anhte n-gun la ga. N kaja ai majaw, n kaja ai hku kadai hpe mung hkum tai mu, masha yawng mayawng a man e htap htuk ai ningli madun na myit nga mu. Nanhte rai lu myit dai hte maren, masha nlang hte hte myit hkrum nna hkau chyap nga mu. Tsawra ai ni e, tinang nan matai hkum htang mu, Karai Kasang a pawt singdawng ai hpe a la nga mu, kaning rai nme law, dai Madu tsun ai gaw, matai htang na ahkang ngai chyu lu nngai, ngai tai na we ai, nga na ka da nga ai. Dai hta n-ga, nang hpe hpyen ai wa kawsi nga yang, shi hpe shat jaw u, hpang gara nga yang, lu na jaw u. Dai lam galaw n yang gaw, shi a baw ntsa e grung nga ai wan n-ga nang sumpum da na wu ai. N hkru n hkra ai gaw nang hpe n dang kau u ga, mai kaja ai hte n hkru n hkra ai hpe dang kau u. Anhte Yesu kaw na kasi la ra, Yesu Hkristu gaw ndai masha 5000 hpe muk jaw sha, lusha jaw sha shaloi e, num hte ma ni n lawm ai pyi 5000 re, yawng hpe hkru hkru kat kat jaw sha, pyi naw jan ai, ndai hku re re. Dai majaw, ndai gaw ngai hpe kam na ngai jaw sha na, ra ngai hpe n kam na ngai gaw n jaw sha na, ngu ai dai hku n re. Sa ai ni yawng hpe Yesu Hkristu gaw daw jau ai lam, daw jaw ai lam shi galaw ai. Dai majaw, mayat na Roma laika gaw anhte na, yawng mayawng hpe htap htuk ai ningli madun na, mai kaja ai hku galaw na, hpyen hpe pyi gaw naw anhte tsawra myit madun na, ndai gaw kaba dik ai, galaw lu ai ahkaw ahkang rai nga ai. Dai majaw, matai htang na ahkang gaw Karai Kasang shi chyu lu nngai, ngu na tsun ai gaw dai re ai. Rai jang, ya anhte ndai gaw e, anhte Hkristan ni a ahkaw ahkang kaba gaw hpa baw rai ta yang e, masha yawng hpe mai kaja ai amu galaw na ahkaw ahkang lu ai ni, anhte rai nga ga ai. Dai majaw, anhte kamsham ai ni, numshawn tawn ra hta lai nna, matsan dum ai tsawra myit madun ai lam hte hpe gaw, ndai n mai shingtang da, yawng hpe galaw ra, dai hku yawng hpe anhte galaw jang she, yawng hpe nhtoi jahtoi lu ai ni, kasi madun lu ai ni, tai wa na re. Dai majaw, sara kaba John Wesley gaw hpa baw tsun ai nga jang e, dang di ai made masha yawng hpe dang lu ai daram, galaw lu ai daram, kaja htum galaw u, nga na shi tsun ga ai. Dai majaw, mi anhte hti lai wa, makam masham na dinghku ngu ai shaloi e, nang gaw hpa baw hpung, nang gaw hpa baw hpung ngu na, nang gaw hpraw ai, chyang ai ngu na, ndai garan ginhka ai baw n rai sa. Yawng hpe anhte gaw galaw daw na ahkaw ahkang lu ai ni, galaw jaw na ahkaw ahkang lu ai ni hku na anhte hkam la sa wa ra ai. Makam masham na dinghku na ni gaw, mai kaja ai bungli hpe grau nna galaw na ahkang lu ai, ngu gaw, nhtoi grau nna jahtoi lu ai lam hpe tsun ai re. Dai re ai majaw, ya dahpawt manap anhte mungga madat nga ai, Yesu Hkristu hta kahpu kanau ni, kanau kana ni anhte yawng mung, mai kaja ai amu yawng mayawng hpe galaw daw ai, tinang a atsam nga ai made hte galaw nna, Karai Kasang a man e chyeju hkam la lam hta hkawm sa ga, ngu nna mungga hpe hpungdim da ai. Chyeju kaba sai. Ngai lu ai hkyingten, ngai lu ai sut rai, ngai lu ai ja gumhpraw ni yawng, Madu shi jaw da, Madu shaman ya, chyeju san san sha. Ngai lu ai hkyingten, ngai lu ai sut rai, ngai lu ai ja gumhpraw ni yawng, Madu hpe jaw da, Madu hpe ap ya, hkap la shaman rit wa. N ging dan ai nye a hkungga, wa hkap la shaging la ya, manu n rai nye a hkungga, wa hkap la manu shadan la rit hpyi ne. Ngai lu ai hkyingten, ngai lu ai sut rai, ngai lu ai ja gumhpraw ni yawng, Madu shi jaw da, Madu shaman ya, chyeju san san sha. Madu shi jaw da, Madu shaman ya, chyeju san san sha.